Okay. Well, this is part of the maturation process. Maybe the Kapampangan people have reached that stage that they want to participate in governance. Okay, They want to be heard. They want to have a say in our governance. Very good. Okay, partner. Still some more comments? O, ala na, partner. Okay. So, we'll ask our gentlemen to give their final words. Tatang Sonny, you can start. Ing pamanungkulan da reng kekatamung leaders, asahan da reng tau para ayusan ding lipunan. Neng misan deng tau, e da na lalawen nung mag-sideline la, manintunan la. Importante nga ka, buri da reng tau itang mag-deliver la. Kareng aliwang bansa, e tamu sabi nila, e tamu asabi nung manintunan la ampong ali reng leaders, e. O malinis la ampong ali. Basta ing akakit da reng tau, uling masanting ing gagawan da kareng bansa ra, kalupa ning Singapore, at aliwa pang bansa, king Japan, memanasensu la. Na, e tamu nasabi nga la manakitan detang leader, damu naman, ne? E na issue ita, e. Ing issue palagi ing akakit da reng tau nung makapag-deliver la para keng balen deng leader. Uling nung mamasensu la reng memalen, ne, milalako, mababawas reng manako, milalako ing prostitution, milalako ing drug addiction, diditak la reng mag-tricycle, uling mikakaobra lang masanting deng tau. So, sasalese ing lipunan, sasalese potang mamangat ya ing ekonomiya ning metung a bansa. Tang e gana-ganang problemang buri nang ayusan ning metung a magsasabian nang mayap leader. Ing tutu, atyu ya keng ekonomiya ita, potang masalese ing ekonomiya, tutuki ngan ing e gana-gana. Nya kailangan ing manungkulan tamu, ing ayusan na nung makananu yang mangat ing ekonomiya ning metung a bansa. Okay, thank you, Tatang Sonny. Pare Crosby. Okay, ing metung a tau nukarin ya man menibatan, potang pignasan na ing magserbisyu ya keng publiku, lungub ya keng politika. At potang liban mu ing public service, whether you like it or not, maging na kang politiku. Ing category mu na kanita, bayung politiku o lumang politiku. And since public office is a public trust, potang mewala ne, megumpisa neng mawawala itang public trust, magsalita na la, talakad na la reng tau. They will initiate so that they can question your commitment. Uling potang kumandidato ka, tatagal ka keng metung a kampanya, atin kang campaign platforms. These are your promises to the people. Potang milukluk ka, me-elect ka, these promises have become your covenant to the people. And people will expect from you. Istung e me a-deliver itang covenant, they will question you. So, ini pu, ining recall initiative, ala pung taung behind this. Atin pung taung in front, i Governor Panlilio, uling kukwestiyonan mi ing weak leadership na. Anyang pin pu manawagan kami, ining kekatamung recall petition, petition ya mu pu keng Comelec na sana mitakdang recall election. The governor will have a chance to revalidate his leadership and his mandate. And then, this will also provide the people, the electorate of Pampanga, to find a new leader. Ngeni pu, manawagan kami, ngening milabas a mapilan aldo, sinuporta la keng recall petition deng Sangguniang Panglalawigan, ampo pa reng ing kekatamung vice governor. Makanyan mu naman pu, dakal na lang business sector at meyaliwang sektor deng susuporta. Manawagan ke pu kareng mayors, kareng meyaliwang balen, na sana suportan da naman ining recall petition ban kanita, mikasolusyon ya ing malala nang problema keng liderato ning probinsyang Kapampangan. Okay. Luid ya ing Pampanga, kailangan taya ing metung a luid a lider. Thank you, thank you, Pare Crosby. Averel. Ikami naman pu, e mi naman sasabian na ala yang pamagkulang ing kekatamung gobernador. Mumuna, balu da na ngan deng sabla, iya ini man beteranung politiku, ne? Pero nung lawen taya pu, tanggapan tamu, atin naman agagawa, ne? At mumuna pu keni itang kayang sincere concern karening sectoral issues. Wa. At malino pu, address la ren, menga-convene la rening miyaliwang councils karening sectoral, kareng pang-sector, ne? Kadwa, akit tamu naman ing sinseridad na, at aku pin, anggang ngeni pu, aku panindigan ku pa rin, ya pa rin ing, akakit ke pa rin, atin yang malino at sincere intensyon na magsilbi at keng malinis a pamanungkulan. At e ya questionable pu ita. At ngeni pu siguru ing masanting a malilyari ngeni king Pampanga, maging mulat tamu at makialam la ring memalen, at iya naman pu ing tutulak na ning civil society group king Pampanga, na makialam tamu. At kening puntung ini sana dinan ing posisyon mi, e mi ko-condone o kakampian, o kusinturalan, sasabian mi pin, kailangan yang magbayu karening aspetung areni. Pero dinan taya pa pu sanang tsansa. ing kekatamung gobernador. Okay, dakal salamat. Partner? Thank you, thank you, Abe. What's your take? I said it a while back, but I think let me add to that. Reflect siguro. This is a time to reflect. Okay. For the governor to reflect, for all of us to reflect. And partner, I do believe that we now see the democratic processes at their best. That is what I can say. Democracy is alive and kicking in Pampanga. Yes, untapped portion ne ning kekatamung batas yang recall a yan. Now, I said reflect because let us see if recall would do it for all of us. If finally, sumulung tana, manahimik tana. Siguro, partner, to settle once and for all, ne? The issue whether or not Governor Ed Panlilio is still being supported by the Kapampangans. Yes. Okay? On that note, Partner, would you like to greet anyone or any announcement from the IBP? Martina. Hello, Martina. Okay. What's that? Ingat sa pag-uwi, Miss Centrum. Enjoy. Okay. And partner, I just would like to greet my father-in-law. Happy birthday, Papa, on September 5, who is celebrating his 80th birthday. Ay, happy birthday po, Papa. Okay. Thank you. This is Attorney Butch Hamon. Be informed. And this has been Attorney IQ Tuazon. Be empowered here on Talking Points. Kung matuloy po ang election, recall election, sino ang gusto niyong makalaban? Joey, kahit na, ay, Joel, sorry. Kahit na sino, Joel. Kahit na sino. No, pero sa tingin po ninyo, may idea ba kayo kung sino ang tatakbo just in case matuloy po ang recall? Eh, wala pa dyan eh. Sabi nila eh, pwede raw si Mayor Guerrero, Mayor Pelayo, Congressman Mikey, sino pa? Mayor Dennis. Ewan ko, sa Libades kasi sa Espanyol. Baka si Johnny Susi. O baka si Ma'am Lolita Hizon. Lolita Hizon. Ano? Anybody. Kasi sa San Jose, ayaw man automatic, ano eh, candidate eh. Ano? Yeah. No, follow up po doon. Kasi nasa, sa aking monitor, nasa 30 o 40% na yung campaign signature na sinusulong para sa recall. So, ano pong plano nyo rito? Meron din ba ho kayong gagawing, ano? Meron din ba ho kayong gagawing hakbang para doon sa signature na no to recall? Sa kasalukuyan po, ginagawa namin, manonood, nag-enjoy, panoorin sila. Ganun na ho muna siguro. Ano? At sana po, manood din kayo. Mag-enjoy din kayo. Bantayan ninyo. We are open po. We are open. How about those almost one year na binigay ng 500 million sa, ay, 500,000 sa kanila? Na nangyari? 500,000. Kaya galit sa atin, eh. Isang kinagalit sa atin, no? Nandiyan pa yung pera. Kaya lang may nakasampang kaso sa atin sa Ombudsman. Ombudsman pala. Kaya nandiyan pa rin yung pera. Baka anytime pwede. Hindi pa nagagalit. Okay po. Nandiyan ang bayan po. Tungkol naman po doon sa komento ng ilang kritiko ninyo tungkol sa inyong panunungkulan. Sinasabi po na ang panunungkulan nyo dito sa lalawigan ng Pampanga, eh, parang namamalangan kayo sa simbahan. Opo. Isa pa, yung pong pinagpinagsisisihan daw ng isang tao, financer nyo, yung pagtulong sa inyo. Ano pong masasabi niyo dito? Well, yung pong pamamalakad daw sa Kapitolyo para sa parokya, alam po ninyo kung magandang palakad sa parokya? Ito po kasi ideal ng parokya.